aku mau kasih tahu ke kalian gimana etika kalau kita batuk atau kita bersin yang benar. Dilihat ya. Ketika kita batuk atau bersin-bersin, kita usahakan selalu menggunakan masker supaya apabila terdapat virus itu tidak tersebar ke orang lain. Ketika kita batuk, jangan lakukan seperti ini. Tapi kita bisa menutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam kita seperti ini. Begitu. Kalau kita bersin, jangan langsung menggunakan tangan seperti ini. Tapi kita bisa mengambil tisu dan melakukannya seperti ini. Gitu. Setelah itu, kita menggunakan hand sanitizer atau jika ada air bersih, kita bisa cuci tangan dengan air bersih supaya kuman-kuman virus-virus yang ada di tangan kita mati. Oke? Dah.